yr anrheg gwaetha ges i oedd remote control triantula, oedd ddim efo dim batteries, pan wnaethon ni roed batteries ynddo fo, oedd y coes di cwmpa ffwrdd. Oedd na rhywun di dod â Barbie doll i fi, ac oedd o'n Barbie sy'n mynd yn y dŵr a mae'n nofio ben ei hun. So nes i gadw hwnna, achos fel oedd y bechgyn yn licio chwarae fo fo. Ond dwi'n meddwl mai dyna oedd present gweitha ges i. Y Barbie doll oedd yn nofio. Felly, ethyn ni nôl un arall o siops, a wedyn oedd hwnna ddim yn gweithio, felly oedd ni am mynd eto, a wedyn gesio. Falle'r anegels o dolls, achos nes i gael nhw, wedyn nes cousin fi dod dros oedd e jyst smalu nhw. Oedd ddim yn gweithio'r carpet, felly oedd ni ond yn gallu neud o yn y gegin, ac ar y stryd, felly nes ddim trio fo ar y stryd. So, maen nhw tua yn y bin a mae ffrogiau nhw o gwmpas y lle, so. Maen nhw cweith yn oen pam ti'n ffindio fel braich un yn nhw neu pen un yn nhw rhywle, so. Ac ffrog un yn nhw, so mae'n yn oen. Tranchula wan ddim efo dim traed. A mae'r remote wedi diflannu rhywle, dwi'n siŵr lle mae o. Ac wrth i'n gwybod bod. Do.